والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم إنا نعوذ بك أن نتقول عليك ما لم تقله. اللهم إنا نسألك غفران الذنوب وستر العيوب. اللهم اجعل ما نقوم به مقرونا بالإخلاص، مشمولا بالقبول، نافعا يبلغ من خيري الدنيا والآخرة أعظم مأمول. أما بعد، narwasilisha darsi yahatru harumwa kitabu al-Kabair sha al-Imam al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Nasi ngarandisao leo le dhambi kuu la mwando ikao ndo yalandisa harumwa eshiyo shahahe. قال المصنف رحمنا الله وإياه: الكبيرة الأولى الشرك بالله تعالى. Le dhambi la mwando ikao havumbua harumwa eshiyo shahe shinu ndo ushiriki Mngu na hindru. Na ilo le dhambi kuu ikao djumwa apvo kapvatsi, yo nde mana yalandisa. Yo bi ittifaqi ya mesilamu, ya wanazioni, kapvatsi dhambi lo djumwa shirki. إن الشرك لظلم عظيم. Djamne ka rudja ruone hadithi ya Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, uka huzisa Mtrume swallallahu alayhi wasallam le dhambi kuu, le dhambi dziro. Ba mwambiyo kaya, أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Na yo nde le dhambi la shirki. Karinji harumwa le dhambi linu, labuda rudjuwe shirki sho ndrini, harumwa lugha ya shiarabu na istilahi. Baada hu yapvo, dje rudjuwe tsena e khatwari ya shirki. Rirenge baadhi ya mifano ya shirki. Ngarudjo tsena ridjuwe hukuma yo mndru ufanya shirki. Ani, ye hukuma hele dhambi linu. Eli dhambi ka ulo samihilwa, elo kalisamihilwa. Baada ridje ridjuwe tsena ye hukuma he yafanya le dhambi linu. Ye maswiri yahe, hindri, ani marji yahe, kasala hunu duniani, ye ngudjo ridjinda hu. Baada yapvo ridjo onesa baadhi za ahadithi zonesao udziro wa hele dhambi linu ukaya kapvatsi dhambi kuu djumwa ilo. إذن فنبدأ بتعريف الشرك. Yarandisao ufanya taarifu ya shirki. الشرك في اللغة المقارنة. أشركه في الأمر إذا قارنه. Idhan, shirki harumwa lugha ya shiarabu, ndo mndru utsanganya ndrongoo. Ndo mndru ufanya muqarana, yaani urenga hindru ushitsanganye na hindru. وهي ضد الانفراد أو الإفراد. Ndo contraire ya ifrad. Ifrad ufanya hindru shike gumo, shike huishoche. Shirki ndo urenga hindru ushitsanganye na hindru. Uzirende sawa. Ye ndo mbwao shirki, harumwa lugha ya shiarabu. Hunu, ngapvo taarifu pvanu, musannif hamba uka, وهو أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Yaani shirki ndo ufanya ukena hindru shidjoka contraire ya Mwenyezi Mungu, shidjoka ضد, shidjoka sawa. Zila ndrongoo ikao hudjo zisahau Mwenyezi Mungu, zisahau harumwa mndru woyi. Yala mahaba hudjofanyila Mwenyezi Mungu, ngofanyilio emndru woyi, au shindru shinu. Yo nde mana he, أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Yaani ndo udjaliya mndru yake contre, yake ضد, yake kinyume, yake sawa na Mwenyezi Mungu. Yaani karama ye emndru nge sawa, fasira nge kinyume yahahe. Izo yadjofanya, ngo ntakidu kawe ngudjozifanya. Izo Mwenyezi Mungu yadjofanya, ngo ntakidu kawe yadjozifanya. Idhan apvo ngo mndru ndo uka nge contre ya Mwenyezi Mungu. Zila ndrongoo yadjozifanya, ngozifanyilio emndru woyi. وهو خلقك, na yeye nde yaumba. Inu ishara yokaya, heni mndru ikao ndo yaumba, uwo nde yastahiki yaabudilwa. Heni mndru ikao ndo yaumba, uwo nde yastahiki yaabudilwa. Idhan yo mbwa taarifu shar'i. Taarifu yinu yahe shirki. Yo mbwa taarifu shar'i. لماذا؟ لأنه جاء في الشرع. Au kani taarifu ikao dja harumwa sharia. Yaani dja imma harumwa Qur'an au sunna Mtume swallallahu alayhi wasallam. Yo mbwa taarifu shar'i. Lidhalika, mdzima harumwa mafundi watru, rika harumwa shiyo sha Sheikh Salih Al-Fawzani, harumwa Faraidh, halafu Sheikh Salih hadja hamba uka wa shar'an, yaani kawa djane taarifu yamba uka wa shar'an, hadjane taarifu. Fundi watru harumwa kendri, yadjoka aula nge hambe ndri wa istilahan, hindri. Karamba shar'an, Hadha binisbati ila shari, nisbatun ila shari, yaani ngazinasibishwa ne sharia. Ne sharia imma Qur'an, imma hadith. Idhan, ye aula ndo kamra best wa istilahan, baada buku, hauka kusuja na taarifu ikao idja harumwa Qur'an au idja harumwa ulime wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Inu mara mbili, inu shar'an, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, yo shar'an hindri idja harumwa hadith Ibn Mas'ud, fi Sahih Muslim, uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam, huzisiwa ni Ibn Mas'ud, uka ayyu dhanbi a'dhamu, pvangu kendri, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Idhan hadha ta'rifun shar'i. Amma taarifu ya kiistilahi, صرف شيء, shirki, صرف شيء من خصائص الله أو حقوقه لغير الله. صرف شيء من خصائص الله أو حقوقه لغير الله. Ndo urenga hindru harumwa ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu, au haki, mwa za haki za Mwenyezi Mungu, unike mndru mradji. Kaina man kana, karutsa ndo djuwa, ewe ilo be wamnika, reka bwe, reka mwanadamu, reka djini, reka daika, reka mtrume, reka, madama hurenge ibada, hurenge haki ya Mwenyezi Mungu, au hurenge ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu, uzinika mndru mradji, apvo yo hambwa shirki. Mfano, mwa za ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu, asmauhu wa sifatuhu wa rububiyatuhu. Ndo ufaume wahahe, ukaya nde mwinyi umba, nde mwinyi uruzukia, nde mwinyi umiliki, nde mwinyi udabiri, nde swarifu ye dunia. Ka udja pva untakhidu kendri, ngapvo wasaya uswarifu ye dunia, udjo rushinda niruzukie mwana, iyo hambwa shirkun fi rububiyya. Hauka urenga ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu, kaka basi udjo shinda unike mwana kasi Mwenyezi Mungu. Wewe pvangu udjo ambe asha, shekha wa ilo kaburi hunu, ni muomba ushinda rende, yanike mwana. Au ngombalio mwanamme woye, ende are, ohe shekha ule nde akauswa mwanamshe. Izo pia ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu. Hauka ude djule, ukao yake mwanamme, woye yake mwanamshe. Ka uzi ntakidar mndru mradji apvo ufanya ndo shambwao shirki. Mwa za haki za Mwenyezi Mungu, ndo ka umsijidi, ndo ka uswali haye, ndo ka utasadaki haye, ndo ka uhaji haye, ndo ka umuombe, ka urenge dua, huombe mndru mradji, itsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya, hu, ya hanadhira, ha mndru mradji, itsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, husindze mnyama, ha mndru mradji, itsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo ufanya ndo shambwao shirki, hindrini, hurenge haki ya Mwenyezi Mungu, hunika mndru mradji. Karutsa ridjuwe mndru wamnika. Reka djini, reka mwanadamu, reka, iyo karutsa rizidjuwe. Umuhimu ndo ka urenge haki ya Mwenyezi Mungu, au ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu huzinika mndru mradji. Ngawo barini ngo mwandzo rori. Kwani sorumize mashekhi waho, ya Maarufu, ya Jailani, ya. Hamwe takhidu kendri, ni pvanu waliyo weshiyao. Idhan apvo wanika swifa ya kiungu kaya as-sami'u alladhi wasi'at sam'uhu al-aswat. Wasi'a sam'uhu al-aswat. Nde mndru ikao omwishiyo wahahe weneya zisauti pia. Yaani kapvatsi sauti djo urongoa yake kaishi. Apvo ulo hule ni mndru woyi, humrumiza wage una akida ukendri, ni pvanu aliyo ngudjo ishiya yadje rende, yo hubiri. Idhan yo shirkun fil asma'i wa sifati. Hauka urenge ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu zinika mndru mradji. Kadhalika, yo shirkun fil uluhiyya. Hauka indri huombo mndru itsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rilawani? Idhan yo nde yambwao shirki. Apvo sa ronesa ukaya shirki, ndo urenga ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu, ndrongoo za khaswa za Mwenyezi Mungu rizonesa. Ndo ufaume wahahe, ne zisimu zahe, ne ziswifa. Huzinika mndru mradji, yapvo ufanya shirki. Au urenge haki ya Mwenyezi Mungu, ze haki zahe ndo ka umwabudiye, za ibada pia, za afwali ni ibada ngazo zikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyo nde wambwao tauhidi. Ka uzifanyila mndru mradji, yo hambwa shirki. Bighaddi nadhari, yahoka, ewe ndo pvi wamnika, ewe idaika, au Mwenyezi Mungu, djini, au izo karutsa rizidjuwe. Isho rangaliyao, e ibra, ndo ukaya hurenge haki ya Mwenyezi Mungu hunika mndru mradji. Reka hunika bwe, reka mwanadamu, reka djini, apvo ufanya shirki. Rilawani, hadha ta'rifun am. Ye taarifu ngetsengenyao, zina uza shirki zontsi pia. Sarfu shay'in min khasa'isi llahi au huquqihi li ghayri llah. Amma inu, mathalan, ibadatu ghayri llahi ma'a Allah. Ndo uabuda Mwenyezi Mungu pvwadzima na mndru wasaya. Yo taarifu ya shirki, sha yo shirkun fil uluhiyya. Au kasi wengi, yo khaswa harumwa ibada. Naam. Baada wambo kaya, wa ta'buda ma'ahu ghayrahu. Ndo ukaya, urenge mndru umrende contre ya Mwenyezi Mungu, umrende sawa na Mwenyezi Mungu, ukaya zinu wadjo sawa Mwenyezi Mungu, sawa harumwa emndru woyi. Emahaba wadjo fanyila Mwenyezi Mungu, fanyila emndru woyi. Ula uhara wadjo ra Mwenyezi Mungu, oro emndru woyi. Zinu ngo zao pia ngo kusudio emndru woyi. Wa ta'buda ma'ahu ghayrahu, no ka abude mndru mradji itsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uka wende wasijide kaburi, au wombe mndru tsosi Mnyezi Mungu, au utsindze mnyama mndru tsosi Mnyezi Mungu, au wende, naam, uyehe nadhiri harumwa mndru tsosi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyo na uyendi ya shirki. Hena ibada udjo hifanyila mndru itsosi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Reka utsomfanyila waye she mndru uwo, reka mtsanganye na Mnyezi Mungu harumwa ibada ila, bahi iyo shirki, sha iyo tsi ibada. Hauka ibada, yo kambwa ibada, baada eka ngapvo tauhidi, baada eka ufanya ikhlasi ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo ka wabude mndru pvwadzima na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hajarin, holiho bwe, au basharin, au mwanadamu, au shamsin, au djuwa, au qamarin, au mwezi, au nabiyin, au nabii, au sheikhin, au sheikha wa Qadiriya, au Shadhiliya, au deni sheikh, au jinni, au djini, au najmin, au nyora, hauka wandru wabudao ze nyora, ze kawakib, au malak, au daika, au ghairi dhalika, au itso tsi ndo, kaina mankar, deni rikao ushabudiya pvwadzima na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo yo hambwa shirki. Yenye amali wafanya iyo, yo hambwa shirki. Kabla redja endelea usoni pvapvi, ngapvo aya ripvira djana, harumwa ze aya zakaonesa ukaya madhambi yangisa qualité zindji, ngapvo, ani qualité mbili, ngapvo mahuu, ngapvo matiti. Ronesa uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba, والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش. Alfawahish rindja, bese tsindja wakati sa, sifasiru kendri, nde madhambi matiti. Lakin, sawabu lo kendri. كبائر الإثم nde madhambi mahuu. والفواحش inu ndi ذكر الخاص بعد العام. Yaani Mnyezi Mungu vumbuo qualité ya madhambi khaswa baada ya tsanganya yontsi pia ya vumbua hadzima. Idhan fawahish yo handani ka ivumbulwa harumwa sharia yo kusudiwa zina na liwatu. Na ni madhambi ya dunga yapvo. Idhan apvo kadhalika ilunu kabira min kabairi dhunubi. Sha ya vumbulwa baada ya he madhambi yontsi pia ili ha honese khatwari ya hayo na ukayo mu madhambi madziro hakuyu. Naam. قال الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Aya yinu ngenonesao ya hukuma ya hele dhambi la shirki, ukaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ye kalisamihi. Sha, nde kamdru arende. Kamdru kadjawahi yapveha tauba hafune le dhambi linu, le dhambi la shirki, udjawahi yapveha tauba, le dhambi lo kalisamihilwa. Wanazuoni wonesa ukaya aya yinu isihi harumwa wandru ikao kwatsupveha tauba. هذه الآية نزلت في غير التائبين. Ndo wandru ikao kwatsupveha tauba. Wo ndo wandru wavumbulwa pvanu ka Mnyezi Mungu yeka samihi, ka washiriki. Eshe madhambi yalo ntsini mwa shirki, ye udjuwa urenda, ye udjuwa uyasamihi. Yao, ngao tahta al-mashia. Heni dhambi ikao ngilo ntsini mwa shirki. Na like ku hata sha madama lo tsi shirki, mkini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lisamihi be ngwe kudjapveha tauba. Mkini yake kalisamihi. Sha inu wakati udjopveha tauba ngudjo renda, ngudjo samihi. Hata le dhambi la shirki linu livumbulwao kaya lo dziro, kapvatsi dziro djumwilo. Sha inu wakati ka hundru fursa upveha tauba, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahusamihi. Hindri, Mnyezi Mungu haramba uka hindri, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mnyezi Mungu yosamihi madhambi. الذنوب hadjandisa alifu na lamu. والألف واللام للاستغراق. Yaani ngetsangiwa ye madhambi pia. Baada barda afanya taukid. Hamba hindri جميعا. Yo taukid ma'nawi. Idhan, e madhambi yontsi pia Mnyezi Mungu yasamihi. Maadamu hindri upveha tauba. Idhan, wanazuoni wonesa ukaya aya yinu نزلت في التائبين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. هذه الآية نزلت في التائبين. Inu aya yinu isihi harumwa wandru ikao ngwapveho tauba, ukaya inu wakati udjo utubia, Mnyezi Mungu udjo samihi. Be ngwe tsidji dhambi ndrini. Ya pvwaziswa Mungu shenda shenda renda kazi ela esha djana, atsorenda, atsonda fursa. Harohe nde atsahe tauba hafunzi yani, Mnyezi Mungu arende, hapvo malaika wa mbepvoni wende warende, wamrenge. Idhan, heni wakati ka upveha tauba, Mnyezi Mungu ronya, ngusamihi. إن الله يتوب على من تاب. Mnyezi Mungu utubie, usamihi mndru ikao hatubio hahe, hatsaha samaha. Na e khatwari ya shirki, nge pvenu hao ha namna zindji, sha ridjo honesa ndraru, ili ritsidjoletsa hakuyu. Mndru adjo kaka shida hifadhi. Handani ndo ukaya le dhambi la shirki, le dhambi dziro. Ani Mungu mwe yonesawe khatwari yahe shirki. Ndo ukaya, ilo le dhambi kao ondjumwapvo, kapvatsi, أعظم ذنب عصي الله به الشرك. Le dhambi dziro ikao Mnyezi Mungu hansiwa hilo, nde shirki. He hadithi ya Ibn Mas'ud, yozisa Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ka ele dhambi dziro ndali, أي الذنب أعظم؟ Ele dhambi djile bwavu ndali? Mtrume swallallahu alayhi wasallam ka hindri, أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Iyo nda inu shirki. Idhan mndru nala nafanya nizo fanya, kango shetani ngushindo waaswi, sha utsitegemea le dhambi la shirki. Hindri, Eka huwahi nga duniani. Mkini wahi upvehe tauba, mkini kekuwahi. Sha le dhambi ilo, ka ufunilwa, apvo kudja samihilwa. Ne madhambi mandrwadji nga una twama yo kendri, mkini usamihilwa. Mkini uke kusamihilwa, sha kuna ukamrani daima. Ama le dhambi la shirki, ka ufunilwa, kudja wahi wapveha tauba, apvo bahi zandrongo zaho zisa. Maesha yaho ngendo yake mroni, wal iyadhu billah. Idhan yo ngu mweno sawa ye khatwari ya le dhambi la shirki, ndo ukana le dhambi dziro, ikao Mwenyezi Mungu hasuwa hilo, kapvatsi dhambi djumwa apvo. Dziro. E madhambi yadunga apvo yo madziro, sha wo djumwa apvo kapvatsi dhambi la shirki. Naam. Kadhalika, mngomezi ne sawa khatwari ya shirki, ndo ukaya shirki, yo umenya ze amali zaho pia, wazifanya, ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. E maha 99 waenshi. Hudjo mwaha wa djana, usiku wa mwiso udjo ufe. Hono shiriki Mwenyezi Mungu, shiriki ikao, hufuniyo, yo shiriki nkuu, hufuniyo kudja yapveha tauba. Ba ize amali za maha 99 zila, neze ntsu zendje za pvala, kuna ka uzundra faida. Zinu zarende zamenyehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkendri, ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك. Wo Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakaambiwa. Idhan yo, yani, yo, izo no weka ngizo hule, uka Mtrume swallallahu alayhi wasallam yashiriki. Shendri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kandza ne so dziro heza no zinu kendri, alo tsi dhambi loteza. Hauka hata Mtrume swallallahu alayhi wasallam hatsuambiwa kendri, ka ufanya bêtise. Ra wero wa mitrume wa trende, wero wahi. Waho wero wahi ukendri, ka ushiriki, ze amali zaho pia ngazidjoenda purariye, ngazidjoenda haba manthura, kabale uha. Apvo ze maha 99 yahaho, wafanya ibada hata ha Mwenyezi Mungu. Wafanya wa imama si waswali, weme mitsana waswali, wafunga tumu. Ze mbala zila pia, mnatoni washiriki wa siku ndzima, muli yarende, yamenye ze amali zila pia. Idhan yo ndrongo ya khatwari, ngazo mwanadamu yasome ze ndrongo zinu azitawe. Uka kuna ushindo zitawe, ka kutsuzidjuwa. Kela ukirwa mbe mi muwahidi, mi muislamu, mi namudo Mwenyezi Mungu, ke bahi, labudu udjuwe nendri, ne shirki. لأن من لم يعلم الشر من الخير يخشى أن يقع فيه. E mndru tsudjuwa za kheri, wale za shari, yumkini shwa kendri, yandje yarende, yazifanye zila za shari. Ewe ngandzo mwanadamu yake ala ilmi, yadjuwe ze ndrongo zinu, ili yashinde azitawe. Madhambi mahu yanu, yontsi pia ngandzo uyatawe, she haswa, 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 ekokoyo, le dhambi la shirki. Hauka ilo, kusina twama yo ka ngodjo samihilwa, ka kudja wahi wapveha tauba hunu duniani. Mngomezi ne sawa khatwari ya shirki, le dhambi dziro linu, ndo ukaya, ye nkuba yahe le dhambi linu, nde nkuba ndziro, kapvatsi udjumwa apvo. Na ndo ukaya, ye mndru ngudjo kayanda yake mroni daima. Mndru wake mroni daima, kuna ka paro roha iho, kuna paro roha iho. E dalilu nda yinu. قال الله تعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Hakika, inu aya yinu ngeno sawa, e hukuma yahe mwenye ushiriki. Yani, e mwenye ushiriki, e maredjeyi yahe ndahu, ye ha, ngena ndrongo ndri. فقد حرم الله عليه الجنة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e mndru ikao hamshiriki na hindru, bahi hamharamishe mbepvo. Kasa ambiyo ka haramu, bahi, haramu, haramu. لا يبدل القول لديه, e mirongozi yo kedorenda, eko dubadiliha. Kamba inu hamdjofanya djau, hamdjofanya djau. Halali, halali, haramu, haramu. Idhan, ikasa haramishe mbepvo, ومأواه النار, e maredjeyi yaho nda harumwa mndro. Kamba e maredjeyi yaho nda harumwa mndro, djo kirama ukena mna tsomo kayi, ntsina tsoroha, kwe djo kiri nrohe. Baba ngu katotwa mambo kendri. وما للظالمين من أنصار. Aya ngu timizi, ani, subhanallah, mweze fasaha ye Qur'ani. Baada haramishe mbepvo, hambe ukendri maredjeyi yaho nda harumwa mndro. Djo kiri mbese mwanadamu akene matumo kendri, laalla mdjo nda mndro hishafi, laalla mdjo paro roha iho. Halafu kendri وما للظالمين من أنصار. Kedje ka madjindru madhwalimu, ne dhulumu ikusudiwa pvanu hakuu nde shirki. لأن الشرك ظلم عظيم. E shirki yo dhulumu nkuu. Djeli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba kendri, إن الشرك لظلم عظيم. Ani yo nde dhulumu ko djumwa pvo kapvatsi. O wandru wadhulumu Mwenyezi Mungu ye haki yahahe watsumnika yo, warenga wanika wandru wadji, bahi maredjeyi yahawo nda harumwa mndro na kwana uparo roha iho, wakao kwana hundra wandru wa nusuru. Pvanga wandru kangwa djuka hukumulwa bangwe nkiyama. Ukangwa ndo wandje mroni, sha ngwadjo hundra wandru harumwa e mesilamu, au harumwa e mitrume, e malaika, wa Shafii. Baada warende, waredjeyi wake kwendwa harumwa mndro. Ngapvo wadjo henda harumwa mndro, wa Shafii lo wari watolwa. Ngapvo ko wadjo wendjayi hwa ubahi, kapvatsi ndrongo zo karudu redjeyi. Nale mndru udjo fanya dhambi la kufuru au shirki. Wapvo bahi, wasa katatwama, zirahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wano ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo ka ushafii, ani malaika wadjo shafii, e wanadamu, e mitrume, e manabii. Bahi wadjo, Mwenyezi Mungu ngudjo nda bendri, e malaika wa shafii, e mitrume wa shafii, wanadamu wa shafii, وبقي أرحم الراحمين. Yabaki, nde Mungu urehemu ko djumwa ikapvatsi. Fasido kendi, ngudjo kautowa wandru mroni wende mbe, watolwa, watolwa, watolwa. Heni mndru kaongenene, mna ntruda wa imani. Mithqala dharra min imani. Yaani yo khatwari. Hukari, hundja mroni. Hundru wakati kusina hata mithqala dharra, mna atom, mna ntruda wa, mna tsowa nyantsu wa imani. Yo hatwari ndziro. Idhan, apvo le dhambi linu, tsi dhambi loteza. Wakati lo ngalitsungo huzime imani, kutsubakina hata mba alama ya imani, wadjwa ngwari hundru mndru hopvosheleya, ani hotsasha samaha ho Mwenyezi Mungu, baada he idhini ya Mwenyezi Mungu, baada ho rendwa utolwa wende mbepvoni. Wenge ngandzo mndru atanabahi le dhambi linu, bali dhambi ndziro. Heni dhambi shetwani adjuka uhadu lifanye, sha tawa le dhambi linu. Owagangi mndru na watawa. Mahaburi, wadunga ule hadalo, wende wa mahaburini, wamba ngwa pa mikate wapvehe. Mndru na tawa ze ndrongo izo, izo pia, ndrongo ikao ngazo pveha mndru harumwa shirki, au kezo shirki wizo. Hwenda waombe mndru ulo kaburini, hula shirki. Hwenda wado zungula wale kaburi lila, yo na wende. Ya shirkun asghar, ukange wapveha harumwa shirki nkuu. Wodjo zungula pvala nta udjundo rende, shetwani ambuka ukule muhauzisa woyi. Idhan, ze ndrongo izo mndru kado yo nde mana kori zilo, risido sula misiri kaunge na mahaburi. Hauka ndidjo kirambe mia mna swali ha Mungu. Wendo waswali ha Mungu, wendo waswali ha Mungu. Sha kutsudjuwa, e maudu shetwani udjo kushinda yo ghilibu. Shetwani wa hana ndzia zindji zo pvira yo ghilibu. Yapvo kesi mwanadamu ado amba ami pvanu mi sa si ko ha, bubahi. La, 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 la. Ibrahim alayhi salam, hambe ndri, wo nde Abul Anbiya, hambe ndri, "Wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam." Hambu Mwenyezi Mungu, nipvuwe ndami no wana hangu ritsi wabude masinamu. Lidhalika Ibrahim at-Taymi rahimahullah, hambu kendi, "Man ya'manu al-balaa ba'da Ibrahim." Endo pvedjo kaupara amani le bala shirki linu, baada Mtrume Ibrahim. Ani ka Mtrume Ibrahim hakamuhara, haomba dua Mwenyezi Mungu amvukishe. Eba, wo sisi lazima rifanye. Sisi min babi aula, wakari ombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaripvonye le dhambi linu. Naam. Upvanga ze ndrongo ndraru izo, mongoni mwa ze ndrongo ikao ngazonesao ye khatwari ya shirki. وقال تعالى: إن الشرك لظلم عظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tsena harumwa aya inu ngoripvenu lukendre shirki yo dhulumu nkuu. Hauka ze dhulumu zihakali tsi ndraru. Ngapvo dhulmu al-insani rabbihi, ndo uka udhulumu mfomi waho. Dhulmu al-insan li ghairihi, yaani ndo uka mwanadamu yadhulumu mwanadamu hama ndaye. Wa dhulmu al-insan li nafsihi, ndo uka mwanadamu yadjidhulumu nafsi yahe yeye randzi. No ukaya yafanya amali zatsu lazima azifanye, yaani ndrongo za harazi azifanye, apvo dhulumu nafsi yahaho, hauka ngodjo uka ndo madhambi yadjo kenda yaka sababu adhibulwa. Kadhalika hoka urentsi ndrongo waamrishiwazo, uke kuzifanya, apvo dhulumu nafsi yahaho, hauka ngodjo kenda wake, ngodjo uka ndo madhambi, baada ngodjo kenda wake sababu uadhibulwa. Ho dhulumu Mwenyezi Mungu ndo uka umshirikina hindru, umrenge, umrende sawa na watrona hahe. Zila ndrongo wadjo zisa ha Mwenyezi Mungu zisa harumwa watrona hahe. Uitakidi uka ngapvo mndru udjo zilwe ghaibuni katsi ndaye. Iyo pia na uzendri, na uza shirki. Naam. والآيات في ذلك كثيرة. Ze aya harumwa zonesao udziro wahe le dhambi la shirki, izo zindji. Bali apvo ngono suka, فمن أشرك بالله, inu hukuma apvaha yahe mwinyi ufanya shirki. E mndru udjo shiriki Mungu na hindru, ثم مات مشركا, baada apvo hafu, hali yoka ngendri, nge mushriki. Ka ushiriki Mungu na hindru, udjo tubia, Mwenyezi Mungu udjo usamihi. Lidhalika harumwa hadithi, hamba uka: يا ابن آدم لو لقيتني بقراب الأرض خطايا, ewe mwanadamu, nge undjiliya maliso ya kiyama, ha madhambi ikao yadjo yaka karibu no djaze arudhi, ha madhambi mendji, e arudhi inu kamili, tsi nda hunu Mbeni bahi, nde arudhi ye dunia iliyo leo pia. E madhambi yao nge yaka karibu no djaze arudhi. ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا. Baada pvo ndjiliya maliso ya kiyama udjo djundru kendri, kudja paro shiriki na hindru, غفرت لك. Yaani, لأتيتك بقرابها مغفرة. Naam. لأتيتك بقرابها مغفرة. Yaani, tsidjo djiliya ha maghfira ikao yadjo ka karibu no djaze arudhi. Yaani, ifasiri ukendri madhambi yaho yala, ngamsonda naye bahi bahi. Haendri ha maghfira maruvu. Idhan yo tsi ndrongo nyangu. Ngamwona wendri, condition ngiyo ndziro. Ngandzo hwende Mungu hali yoka kudja shiriki. Yo nde mana uka le cadeau ngilo kuyu. Na ndo uka maghfira ikao ngadjo kenda yabaye madhambi yaho pia yazime. Yo maghfira mendji, sha ngandzo rende, upare subira, ufanye dhambi la shirki ulitawe. Ili udjo shinda upare sendri, maghfira Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu harumbu hadje rehemu, mwisho, zirehema zo pia. So fanya nizo fanya hata usinshiriki. Bah. Mwenyezi Mungu ye usamihi, na undjo usamihi. Pvo nge ngandzo mwanadamu yasane, darasa manda zinu, yazendele mbiyo. Yazishiliye ili yatawe ye madhambi madziro yanu. Hauka ye matiti Mwenyezi Mungu ye uyasamihi ze amali za kheri ufanyao, ye swala zo ntsanu, djumwa hwenda djumwa, Ramadhani hwenda Ramadhani, yaumu Arafa, ze amali zindji zo zima ye madhambi ngizo zindji. Sha ibakisho ukaya, le dhambi la shirki linu, li dhambi dziro, ngandzo upvehe tauba, kudja pvehe tauba, apvo ze ndrongo zaho zika za kifu. Naam, wenge mndru udjo hufa ne le dhambi linu, فهو من أصحاب النار. Uwo mongoni mwa wandru wa mroni, قطعا. Ani haukata masuala, kapvatsi ndrongo apvo tsena. Ye mndru udjo ndja mroni. كما أن من آمن بالله, djau ko edjo amini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ومات مؤمنا, hafu na nge mu'min, hali yoka nge mu'min, فهو من أصحاب الجنة, ngudjo ka mongoni mwa wandru wa mbepvoni, وإن عذب, be ngwe hadhibulwa mbapvi. E mana pvanu ndo ukaya ngawo madhambi ikao ngawo ntsini mwa shirki, rone so ukaya e madhambi yalo ntsini mwa shirki, yayo ngayo تحت المشيئة، على مذهب أهل السنة والجماعة، ngayo تحت المشيئة. Tsi uka pvo djo yafanya pvo nge kafiri, la. Maadamu kadja halalisha, kasubilwa ni shetwani afanye le dhambi linu, kadja wahi yapveha tauba, hafu, ba nge تحت المشيئة. Imma Mwenyezi Mungu yamsamihi, yende mbepvoni direct ابتداء, au Mwenyezi Mungu yende yamwadhibu mbapvi, nge yadja rende, yatolwa mroni yende mbepvoni. Ramba nde madhambi ikao ngayo ntsini mwa shirki. Naam. E shirki ramba ndo urenga ndrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu, au haki ya Mwenyezi Mungu, unike mndru mradji. E ndrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu zo nda zingo djo nuzisa. Ngamdjo hambiyo ukaya, ze ndrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu, ndo ufaume wahahe, ye nde mwinyi uumba, ye nde mwinyi uhiyisha, nde mwinyi umiliki, ye nde miliki ye dunia inu, ye nde hendeso, ye nde swarifu ye dunia. Kawe nde ntekhiluka asha, pvanga pvo wasawa yadjo shinda aumbe. Ngapvo wasawa yadjo shinda anipve mwana. Ngapvo wasawa hwendeso dunia katsi Mwenyezi Mungu. Aka ngapvo wandru ntekhilu masufi, mababako. Wantakhilu kende pvanga pvo wandru kawo wazingara dunia inu ngwayendesao tsi Mwenyezi Mungu. Idhan, ndrongo hama nda izo, djo zintakidi we, yo kufuru. Idhan, ndrongo hama nda izo, zo ndrongo ngazidja harumwa khususiya, zo ndrongo za khaswa spécial za Mwenyezi Mungu wayeshe. Ika ntakhilu kendi, wanu wandzo, wanu habari nandzo ndrore. Ngapvo mashekhu ko wa twarika wamba na mdori rumiza. Wewe wamrumiza ngo ntakhilu keni pvanu ali yo ngurendo. Wishiyo kasushiyo. Ha? We namna wewe mrumiza we akida haho ndo we muridi. We ntakhilu ke shehani pvanu ndjo yadjo katsi mrumiza ngudjo shiya. Idhan, e akida iyo, yo shirki. Hauka we ntakhilu ka ngapvo wasawi huishiyo hama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, e ismu za Mwenyezi Mungu, kesubidi uzirenge uzinike mndru mradji, ze swifa za Mwenyezi Mungu, kesubidi uzirenge uzinike mndru mradji. Ufaume wa Mwenyezi Mungu, kesubidi urenge unike mndru mradji. Iyo nde zindrongo za khaswa za Mwenyezi Mungu. Ezi haki nda zi haki nde za ibada. Hena ibada isoka yontsi. Eni ndrongo djo shoka yo ibada, yapvo ka huirenge ufanyila mndru mradji tsi Mwenyezi Mungu, apvo ufanya ndro shambwao shirki. Hwenda wambile mgangi, yambo kamna shonda honge pvanu fulani, haibone mndru mna mbuza hwaro, haibone mndru mkudumudu. Izo pia, huintakidi ze ndrongo izo, huintakidi ukawo langu djo ndrongo zilo ghaibuni. Yapvo kufuru aya Mwenyezi Mungu yambo kaya, kapvatsi mndru djo zilo ghaibuni, tsi ndaye. Iyo na uyendi ya shirki, iyo na uya kufuru, itomba harumwa usilamu. Hukaya huintakidi kendi ngapvo wasa ulo sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eze nyigangi zinu, wapvawe masahiri, harumwa wagangi, pia zo qualité zendi. Wambudao ze nyora, wambudao masinamu, walavao handru tsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watsindzo zinyama ha madjini kanga, waheyo ze nadhiri, harumwa handru tsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zo pia na uzendi, na uza shirki. Waremwe ze ngoma za madjini, ili wala hema zetwani, zo pia, ngazidja harumwa obeti wahe shirki. Wenge ngandzo mwanadamu yasane, yadotsa wazo ndrongo izo. Naam. Istiza izo ndrongo zindru adjo nge ndja harumwa kufuru. Nge ndja harumwa kufuru. Naam. Uzungu wake sina mushkila, hufanya ruqya, utsa mndru yadjo some Qur'ani, yo ke sina tamba tabu. Za utsene mgangi. Utsende helo la, la wanga wagangi ko hada mndru kama ya mdjo no zungu he Qur'ani. Sha asuli maadama ye mgangi, wo kafiri, ngoro wo kafiri adjo zunguwe, mlawe. Idhan, zunguwo, huka udjo some Qur'ani, usome Fatiha kado mfukare, au kado ndzima, nze kulu, ke sina mushkila. Wala sharti sokari surati Yasini, au mndru arume mahadhi ya fundali, banga pvandru koka mndru kadja rume mahadhi ya fundali, arabala kadja zungulwa. Wewe, hosome Qur'ani, uzungulo ketsina mushkil, ne afdhalu mdru djizungu awaye. Uka wode djuzi ndrongo zuhozao, wadjwandza Mwenyezi Mungu utolezo. Yo nde afdhal, ndo ukaya udjizungu wawe wawe. Uka ngapvo, nde ngapvo hadithi nusu ka mongoni mwa wandru uka ngwadjo uka undjia mbepvoni pvatsina hisabu wala adhabu, ndo wandru uka kwadotsaha wandru wawazunguwe. Fasiri uke ndri, udjizungu wawo, awe kapvadja mdru adja wazunguwe, uka harayi. Sha wo tsi ndo wamtsahao. Relewana? Kedja kapvo idjo tsaha mdru adja mzunguwe yo kazirendo, yo ukiri. Yo ukiri, yo ujuzu. Sha, yapvo, mkini uke kushindi wandjia harumwa ndri, harumwa le beya, ilo la wandru uka ngwadjo uka undjia mbepvoni, pvatsina hisabu wala adhabu. Naam. Wallahu a'lam. Baada yapvo musannif ngwambo uka, وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Entsi mwambiyeni le dhambi kuu djumwa madhambi mahuu. Baada yapvo uke ndri الإشراك بالله. Ndo shiriki Mungu na hindru. Ndo urenge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtsanganye na hindru. Umrende sawa na hindru, harumwa ziumbe zahahe. Iyo, yo na uyendi, na uya shirki. Hwenda wambe Mtrume swallallahu alayhi wasallam ka mwandzo le shafaa. Wo mtru rangalie ze ndrongo zahatru. Ka wandru mihadji wenda wakaburi djwa Mtrume, انظر حالنا يا رسول الله. الشفاعة، الشفاعة يا رسول الله. Izo piya shirki. Izo piya shirki. Bo kaburi djwa Mtrume ndo ware salamu. Mre salamu wendza. Ka wandzo wambe dua, bo so kibula, wambe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale djo djibu. Sha tsi Mtrume swallallahu alayhi wasallam, uka uwo, hesa hafu katsi ndrongo. Naam. Idhan, yapvo hadithi yinu ngiyonesao ukaya le dhambi kuu djumwa madhambi mahuu, le dhambi la shirki. وقال, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hadithi sinambo uka, اجتنبوا السبع الموبقات. Na mtrawe e madhambi mfukare, الموبقات, ikao مهلكات مدخلات النار. Yo hangamiza mdru, yo hangamiza mdru duniani, yari yo ka sababu mdru andjia mroni, madisu ya kiyama. Madhambi yanu, yo mfukare, yo madhambi madziro, ngandzo mwanadamu yayatrawe. Haukaya, yo ka sababu dunia na rwangamiziwa, ndo erwa mabaya. Baada ya madisu ya kiyama ngakao sababu tulwa, mdru atulwa mroni. والعياذ بالله. Mungu mwayo, فذكر منها الشرك, mungu mwa madhambi mfukare yanu ndo shirki, ndo shirki Mungu na hindru. وقال صلى الله عليه وسلم, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hadithi ya sasa nambo ukaya, من بدل دينه فاقتلوه. Inu kadhalika hukuma yahe mwenye ufanya shirki. Emdru ikao habadili dini yahahe, na muwe fasiri ukaya. Karudjo kaya mdru ya shiriki, hasa hahukumulwa uka ende hasa nge kafiri, ye utsaha tauba, ntsu ndraru, ye fanya istitaba, ye utsaha apvehe tauba harumwa ntsu ndraru. Yenda bazwa mbapvi hanu, hado tsaha kutubia, kutubia, kutubia. Harumwa ntsu ndraru, haraya, harumpvwashe hitswa. Ukapvo harutadi, harumwa silamu. Maadamu nge silamu, hadjafanya ndrongo zitowa mdru harumwa silamu. Yapvo, yo fanyilwe ndri istitaba. Baada yapvo ka haraya, harumpvwashe hitswa. Zemali zahahe, yapvo ngazendo zake, harumwa ndri Beit Mal Muslimin. Ako, wandru zake wanadjuwa humrithi. Mdru kadjuka silamu yarithi mdru kafiri, au kafiri yarithi mdru silamu. Wandru ikao, لا يتوارث أهل ملتين, yaani wandru walona dini mbili za kinyume, okwadjurenda, okwadjurithiana. Okwadjurithiana. Iyo nde le dhambi la mwando, ngamono ukaya ilo dhambi dziro, lidhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipvenuwa hakuyu, Mtrume swallallahu alayhi wasallam atahadharisha wanadamu hakuyu, harumwa ilo, atahadharisha wanadamu hakuyu le dhambi linu, omwando nahe, dawa yahahe, na pvohari, no mwisizoni. Djamne kawa zipvumulwa harumwa ndri kitabu tauhid. Yaani, omwandoni, hakadjumo haraza wandru, msishiriki, msishiriki. Hapvo hari, mwe dawa yahahe, hakadjumo para ndru dja harumwa tauhid ya tahadharisha ne shirki. Omwisizoni hadja tahadharisha wandru ne ndri, emisiri na mahaburi. Wandru watsude swaliya, hindri, hapvo yakaya, ngedjo kenda yake sababu, mwende mwarende mwashiriki Mungu na hindru. Ngedjo kenda yake sababu. Uka pvanu, shetwani, eka natsudja mwambe nuka, mwende mwadosi djilali kaburi lila. Hapva, kwa ngamdjo kaka mnatso kubali. Sha mwende mwado swali. Mdjwenda nta mfe, wadje wadjinga. Baada wadja mwoke pvanu wandru waka pvanu wado sijida likaburi lilo. Wende waniswali sijidi. Wange mdru wandru wapvero wamba arika mafundi wambo, pvanu muhimu deni ya ka utreni uka ndo waswali. So kweli muhimu deni ya utreni uka ngoswali hamgwe, he. Leo para amani uka ngoswali hamgwe, maudu. Wadjo shetwani udjo brilanda hule. Wange ngazo mwanadamu yasane, yado tra mahala niha, mushkila hama nda hunu. Haukaya yinu ndri ngotsaho, سدا لذريعة الشرك. Ani ngwandzo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam pvanu wakandza ziye, umwango ukao nde wandji harumwa, harumwa shirki. Au ke ule heli shirki yaka udja harumwa kaumu ya Nuhu. Watsoka ba, shetwani hadja hadoka nde mashekhi wafa wala, muli mwa dessiner mafoto yahawo, ze sura zawo, wakati mwa wangalia, ngosho hodja, yani yawanika. Mwangalie ze sura zawo, mdjo ndja pupa, lofanya ibada hakuyu, mdjo washilo ka mashekhi wanu wakofanya ibada hakuyu. Pvangu mdjo ndja pupa loka, mwende mwafanya ibada. Baada ho yapvo, wala wende izo wafanya. Wala wende wakantsi harumwa makaburi yahawo, wafanya ibada. Kwatsu abudu makaburi, wafunga ha Mwenyezi Mungu. Baada pvala, elimu ipvanguha, aka wala wakana ilimu pvala wafu. Wadja wadjinga ruvu. Shetwani alelesa hadja hadjibu, amba, tahadhari, pvanu wandru waka, pvanu kabla yangu waka dua abudu wandru wanu. Ba, fahamu bidati, masanamu yale andiso abudiwa. Idha mnasi djo dora ngo ka pvanu shetwani pvanu alalasi uhapvo, ba, la, la, la. Ye namna mfanyo da'wa. Mtru harumwa tauhidi, namna pva mfanyo da'wa tandwa harumwa shirki na kufuru. Au kaye ngwandzo wanu. Ngwandzo sindzo djindji limdungo nda mroni. Yapvo pvaho, utsikubali shetwani uhadaya. Nandzo majalisa manda zinu, uzihudhurie. Ndrongo tsi ndo hamba la ilaha illallah hapvo bahi, la. La ilaha illallah kena ufayi, kakudja djane maana hayo, kuso udjuwe maana hayo, kudja ne zinguzo zahayo, kudja ne zishurutu. Ngandzo izo ndrongo izo pia, izo ngodjo zidjuwa harumwa ze darasa za tauhidi zinu. Opvo nge, yudu zo sisi wasara djusiya, wandru ikao ngo harumwa ze Facebook ngwafanyo ze durusu. Yani, zo kweli hoka, wandru wafanye mauidha, yo ndjema. Sha inu wakati so ka mauidha na kiswa za pvira, na kiswa za dua Fatiha ya Arafa, Fatiha sijina, ngashosha tauhidi, usomese wandru. Ili wonese wandru khatwari ya shirki. Wonese wandru hela wandru wadjo habudu Mwenyezi Mungu wahifadhwihe no mro. Au ke de mbio, de ze mbio lazimu wende. Ndo uka wanadamu wavuke no mro. Yule zo Mtrume swallallahu alayhi wasallam yakahenda mbio nizo. Deni ndrongo ikao ngazidjo hwendesa mndru mroni yatadhirishe nizo. Hena ndrongo zidjo hwendesa mbepvoni yaho, yahwambiye zo zitre pupa. Na Mungu mwezi khatwari, ze ndrongo za khatwari ya ziharaza, bal, kapvatsi khatwari ya udjumwiya, de le dhambi la ende, dhambi la shirki. Hakaya, tarmwe, waka usufu shirki ntiti, ya ukende, أخفى من دبيب النمل. Yani, iyo shirki bwanda hakuyu, rane ndize ngawo za nyantsu. Yani, wewe, ka nyantsu ngenda pvala, wewe isha zingawo zahayo kushi. Bahe shirki bwanda haku, haku, rane ndi zingawo zile. Izi ndizo ndrongo zo kamwe rafanya mzaha. Hakaya, Mtrume swallallahu alayhi wasallam waye hakaurelea maswahaba. Neze ndrongo, nele dhambi linu. Tsi ndasi, le maswahaba randzi. Hakawarelea ne dhambi linu. Idha kasomesa Abubakar ukende, yadwamba, اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا أعلمه وأستغفرك لما لا أعلم. Ani le, e dua iyo kahu isoma, wo, rele dhambi, shirki nkuu ntiti, Mwenyezi Mungu upvoniyo. Reka huka udjuwa ka li dhambi la shirki, reka kudja ka udjuwa. Ani wambo Mwenyezi Mungu yopvona le dhambi la shirki. Nene kahundja hulifanya, hali ka kudja ka udjuwa sha yo samihi. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك شيئا أعلمه وأستغفرك لما لا أعلم. Amwombo unipvone no kanu shirki na mi ngamdjuwo. Amwitsa samase nezo ntsudjo ka udjuwa unsamihi. Wa Abubakari, ndiye akasoma dua hii. E babo, sisi ngaridjo kahamba. Idhan, ndrongo hama nda zinu ngandzo wananyasi wafanye ze durusu Facebook, na rasomese fiqhi, zo kweli, ndrongo utadjuwa fiqhi, sha adha, ya tauhidi. Au kapvatsi na tauhidi, somesa swala hata, somesa zaka hata, izo kazina ufayi, maadamu kapvatsi tauhidi. Au kapvo ngusora mvu, ani ngusovea, haridari nge madja hatsambaza. Ile fasiri ya kaya, ngupveyo, haridari nge madja hatsambaza. Ngosomesa wandru swala ne zaka ne, sha kusosomesa tauhidi. Ngudjo swali pvala haridende ya mile mgangi, yambe nangalie nyora he mwana wa, iba wandzo nibize mwana. Nangalie ba mwana shinda ngo atawa. Ende ya hena dhira harumwa djini, au harumwa ndri, harumwa shekhi kaburini. Ende yatsindze mnyama ha mndru utsosi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Izo ndrongo izo pia kaka tsuzidjuwa, ngudjo zifanya. Na kaku msomesazo, apvo ngudjo renda, ngudjo zitawa hifadhila, ibada yahahe itsi, itsangamiye. Wenge iyo nde wasiya radjo towa, rinike baadhi ya wananyasi ikao, wafanyiso ze darasa, haswa wadunga harumwa ze Facebook, mahamla walo na wandru wendji, wawadungao, ngendzo hawili, bezo adjiri pia. Ze adjiri udjo zihundra ho ka utahadharisha mndru shirki, haitawa. Au haka harumwa shirki, harende hatawa. Yongo, ani, ukiyasisha ukende, hupvala humri hure no mro wa jahannam. Ka usomundra ndrongo za shirki, humhadharishazo haelewa, yongo sa ukende pvala humri hure no mro wa jahannam. Kwa shirki lenge afuniwe djo kende, sababu ende yandje harumwa mro. Wenge na rume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haripvone dhambi la shirki linu, nane madhambi mahuu yontsi pia. هذا والله تعالى أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. نعم. Wallahi, lazima mndru atsiswale yapvo, mndru atsiswale yapvo.